Hello guys. Now dey see am. The difference is clear o, guys. This one na Nigeria corn o. Una no laugh me o. I from Nigeria, eh? Other corn. This one na the one wey I buy for Europe, Germany. This one na Nigeria own, my sister. Different dey o. Different dey for this corn. When I test Nigeria corn, oh my God, eh? Different, eh? There's different. I think say corn, Nigeria corn and Euro corn go be the same. My sister, no be the same. The taste wey Nigeria own give me, na yummy yummy. Make I show una the pear wey I take step am down. Na be this one. They just dey bring this pear now from Nigeria. I just go carry am for the woman hand. Guys, una come, make we enjoy this yummy yummy corn. See am. Guys, you wey dey Europe, see am, they take dey roast corn on your gas. You dey see am, on am like this. You carry this thing wey dey your oven. See am. Na so they take dey roast am. You see am? You no need to come go dey roast am inside. No. You roast am like this. Later, you boil water. You go boil water, put your pear, put salt. Na so I take dey do my own o. Guys, come, let's eat this yummy yummy corn together.